Xws li tias hnub no peb pab pawg tuaj ua nas puag pem, rau roob hauv pes no mas zoo nkauj kawg nkaus peb tuaj thaij nam ntawm lub pob zeb no peb yuav ib tug nkauj nab no peb caum na, peb caum peb tua nws na. Pob zeb zoo nkauj kawg nkaus, tsis tshuav lub pob zeb pem no thiab na. Ntuj tab tom los nag xuj xuav xuj xuav ntawd lawm. Peb ib tug ntxhais no zoo nkauj kawg heev tiag li. Coj nej mus saib tus me nyuam ntxhais no puas zoo nkauj. Nkauj kawg, kom niam muaj ntsis lov xwb tab sis zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg nkaus. Koj sawv koj zoo nkauj, sawv puas zoo nkauj. Amen tau Vajtswv pab. Koj sawv, koj sawv koj kiv kiv, sawv kiv kiv mas. Haib kawg cov Hmoob. Amen. Nkauj kawg. Coj nej mus saib, niag ntxhais no puas zoo nkauj. Koj sawv koj kiv kiv koj mus yuav no. Saib tus tim no thiab. Ntiaj teb no zoo nkauj kawg nkaus. Tsob ntoo no twb zoo nkauj thiab. Tej pob zeb no twb zoo nkauj thiab. Tej pob zeb no mas zoo thev na, haib tiag tiag. Yog tias coj hluas nkauj tuaj ua amen pem no mas haib tiag tiag. Coj hluas nkauj tuaj a i tim no mas haib tiag. Noj hnav txiv khaub ncaws dawb dawb uas niam ntxhi ntxiv ntxiv uas txheev laus tus ntxhais qhov ntshe mos noj lub mis loj. Thiab mis loj loj nej loob peb daim. Peb tus ko seb nej maum ntxhi mis me hlo nej ob tug ko sub. Maum ntxhi pliab li cuag dab tsi hnav tshua. Maum ntxhi mis tsis loj. Xauj yuag yuag mas xauj mis loj yom, xauj mis loj. Sau này lớn lên là khá là mis loj. Mis loj tej os yom. Tej tus hluas nkauj mas tsis muaj mis. Amen thov Vajtswv pab. Loj thiab. Tej tus hluas nraug mas qau loj tej. Tes tua los xaiv. Mas tes tua xaiv. Ua lauj. Amen Vajtswv pab. Pw no. Kawg kawg. Haib thiab. Yog nej pom ces nej pab nyiam peb na. Cov haib haib nkauj zoo nkauj zoo nraug loj loj, twb cov khoom hnyav hnyav xwb, peb txhua leej txhua tus mas yeej yog khoom hnyav hnyav nkaus xwb na. Yuav ua lawm, tam sim no peb yuav ua lawm. Ua kiag. Ob ntiv mis loj loj no sib ua. Sib twb. Hais tias li ntawd xwb mas ntsib nej. Tias ua tsis pab xwb. Hais tias lawv tseem mus. Yog mas tes koj dog style. Hais tias, hais tias, hais tiag tiag li tsoom Hmoob. Bắt đầu nào.